Hello, muntina um sopi u le naote ho, amasapen in kangailut nau le nikho pha salam kahin peuve. Tunia hi houlimna chomcha kahin bol ding ahin, hung sao maithei, hung sao lou maithei, minute 2 a jong kahin chai maithei, minute 10 a jong kahin chai maithei hijeh in amasapen in hiche video hin ve ho jousen apatna pat achaina chan gei nahin vetpeh uvin tin kahung taove. Ajeh chu tuni hi kigotna jong umlou, direct a chu kageldoh da kahung houlim ahin, ipi jeh a kahung houlim ding ham tile tuni hi ka birthday ahin, ka birthday jong hi kahepon, Bangalore langa kadongmanu in eiseipeh le, gal a, inkol a eiseipeh le, ka news sim laitah ahi kit. Ahijeh a chu kei jong chu ipi sei ding ham kahepon, ka news sim kangah a video hi kahin sem ahin, kasep chai le news kathah sim kit ding ahin, akiboi val jeh a chu kiheimil jong hi maithei hintin, hijongle min in hetsah sah a chu ipi hile amasapen in Pathen thangvahna kinei hen tia chu hiche video chomcha hi kahin sem ahin. Kakum jat hile mi tamtah akum seinom lou jong aum jin, kei vang chu kum 1 hile, kum 2 hile, kum 10 hile, 40, 50 hile Pathen in dama eihin pui kipana jal a chu kum ho hi imkham jong kasah pon na. Ipi hile kanu in lha 9 jen, twisih a kakijil a pat a eihin poh a, lha 9 jen eihin poh a, ama oi sunga pat a kahung pendoh a, Pathen thilsem, ju le va, vannoi leiset hoina ho ahiloule vannoi leiset a hung penglha thei a eihin koi ni a pat a tuni khochan hi eihin sim a hile kum 33 kitoh chat kalhin nikho chu ahitan. Hijeh a chun kum 30 jen eihin pui a Pathen thangvahna ipeh uvin, amasapen in, iham tin tuhin thina bang khat kinei le amin, apamai tave ahiloule akum lhing louvin athi e iti kit diu ahin. Ahinla jan khat hi jan khovah in bu ne louvin min ihen khovah kit le, asot tave, asao tave, kangah lal tave khovah kiti kit ding ahin. Phat che dan hi eima man dan in apoh ahin. Igenthei le phat chu sao jinga kihe ti tobang, inopsat le phat chu chom ahin. Hijeh a hi mi nopsate dingin phat hi ache lam akihepon, gentheite louna tongte dinga vang chu kum 1 jong hi koipam khat in nikhat khat mulou kum 1 abang e ti tobanga chu, eiho mi gentheiten nikhat iman u toh mi nopsaten kum 1 aman hi kibang ahin. Ipi chu hile chu chu seinom, akiseinom ahipon, akiseinompi pen chu hile Pathen in kum 33, 1992 a pat a 2025 chan akikah lah chun mihem akihi jeh chun genthei hahsatna, lunglenna, jumna jana ahiloule genthei hahsatna jat chom chom, dammo veisetna, hospital ijotna henlang, in mun a ikijenna hijongle um nante, hijongle tuni chan geiya kahaihu eikoipeh nalai jeh hin avelin ama thangvahna kahin pe kit in. Chutah le hiche video hin ve a viewers ho jousen jong gel le chun iti, alim kha kum 40 beh, 50 beh lhing tale kilom a nati maithei u ahin, hinla kum 30 val bep kahin. Kasam ho hi kiche lhah ding kati ahin, kahei in hijeh a hi kasam ho jeh a jong hi kakihan mu dehset ding ahin. Ka birthday kahei hi Pathen in jong eingaidam mai intin. Kani gel chu, hapta khat, hapta ni ahiloule lha khat lha ni masanga chu birthday ni beh le hen Saikul lang che ding, atui atui lou thil chom, sa choh ding, chini bongnoi choh ding, kholanga, Saikul langa pastor pa kou ding, maicham sep ding, ti hi kana lunggel ahin. Party loipai toh party che jong chu athupi nan, hijongle hiche bolna ding chu sum le pai kanei lou jeh a chu kei ana kigotna chu ipi hile athupi pen pastor pa kou ding, cha don khom ding, ahiloule maicham sep ding, bu neh khom ding, ti chu ahin. Hinla ipi le ipi kitoh ham, kani u sim ding, kani boi val jeh ham, ipi jeh ham, kani hei pang mang jel in ahile, tunia hi kan geldoh le phat agei tan, pung 4 lang ahitan, Saikul lang chu gari nei ho chun pung 1 ho jot nante, gari neilou eitobang ho chu ahat hon pung 2 jot nante, ahinla numei chapang ho le kei dinga hi pung 3 pung 4 lampi ahi jeh chun, tua gache a kholanga maicham sep a, ti di chu kideina in hijongle aphat in atoh tapon, ipi hile in mun a hin kium intin, eima changval hijongle jan le imut kon ham khat le, ichangin changa maicham sema taomo jong chu ahi deh pon, ahia chu isopi, inu ipa, ahilouleh i u inao toh ikiloi ahile anom e ti ahin, hijongle hiche chu ahithei talou jongle ichanga jong chu bolmo ahipoi ti chu ahin. Hijeh a chun ipi toh kani hei mang kei ham tuni ka birthday chu. Hiche chu ahin hijongle kei birthday kakipa val jeh a chu Pathen in hichan dama eihin puina kahaihu tuni geiya koina lai kakipa val jeh a chu hiche video chomcha hi kahin sem ahin. Nanghon jong kum 33 kalhinna neikipapi uleh vi jong nahin bol thei u ahi ti jong chu kahin seidoh nomin. Ipi hile kakipa val jeh a sei ding helou sasa hiche video chomcha hi kahin sem ahin. Tukah kahoulimna a chu seikhel seival um le Pathen le viewers ho jousen neingaidam uvin tin kahung taovin, hichan hin aning atange, kakipah in abonchauvin. Happy birthday to me. Bye bye kahin bol uve.